Who did this to you? Onye mere gị ihe a? My people, my people o. My country people o. Make una see wetin person dey do person. See wetin human beings dey do to their fellow human beings. Kasala don burst for inside kasala. Yeah, na kasala dey burst. Kasala don finally burst. E shock you. Guys, we dey for yo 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 matter. And the matter still dey go on. The matter e never finish. Make una sit down. Make I knack una today own the way e play. It's not a small something. It is a very big matter. The Edochie's family don vex. They said enough is enough. Oginidi, at least let's start from somewhere. I am beginning to be happy seeing the Edochie family arise. They don arrive finally. Yul Edochie brother, sister did something that you guys will surprise. Before we go enter inside this matter, una good morning, afternoon, and evening. Welcome back to Kasala News TV. Na here kasala dey burst. If I tell you say e don burst, e don burst. If I say everywhere don scatter, e don scatter. If I say something dey happen, believe it, something dey happen. Ihe mega. Now listen, guys. You will not believe this. Since all these days wey things dey happen, Yul Edochie senior sister keep quiet because of what happened. He know say he wrong May. Though he did not know say the shop wey dem give am, na May get am. He think say na him brother get am. So when him brother come meet am, carry Judy Austin, say, "This is what make me happy." He no know say na juju na Judy Austin use for him brother. Make una dey listen to me. Because Yul Edochie carry Juju the gold digger, introduce to all the members of the family. Tell them say na this woman dey make am happy. Na only this woman dey give am joy. Say May dey give am problem. Na the lie wey he lie to people that I've been enduring since these years. Thank God say I never kpai o. May for don kpai me o. Since when I meet this woman, na this woman dey give me joy o. Na this one dey make me happy. So he lied to all of them. All of them now supported him. Say, "Ah, if na this woman dey make you happy, stay with her now. So leave May." So na so May be. But e come dey surprise me say you guys are judging May, even when you know May. Even when you guys know that Yul is lying. Una pretend like say una no know. Una come still dey judge May. No problem. Abeg, if you are watching me for the first time on Kasala News TV, you never subscribe, abeg subscribe. Abeg, abeg. But if you don already subscribe, I say thank you. And if you be old subscriber, you follow us all along, I say God bless you. Dey hold you. Thank you. Thank you. Follow me on Facebook page, Kasala News TV on Facebook. Instagram, Kasala News TV on Instagram. Please share, share, share Kasala News TV. Because na here e dey hot. Na here we dey bring am hot, hot. So, Yul Edochie now introduce his brother, the woman, give all the members of the family. Come tell them everything. Na this one dey make her dey happy. Na this one dey give am this one. Na him dey give am joy. Na him no give am joy. Na him dey make am laugh. Na him no make am laugh. They come say no problem. They come support am. They come dey clap for them. The time wey they come know now say, ah, the shop is going to be closed by May lawyers. Represent people wey dey represent May. They wan close the shop. Now they come dey ask you say, "You, no be you get am?" He say actually no, say na May Edochie name dey, na two of them get am, but he leave am for May name. Ah, this one May name, that one May name. I say, ah, something is wrong somewhere. So does it mean that you make us dey fight May? And all this property, these things, na May get am? He say no be say na May get am like that, but na two of them work out together. He just leave am for May name and the children, just in case of incasity. So now, all of them come begin dey vex for May. Say May collected property from their brother. So e don dey go few months now. So now they are beginning to calm down. They are beginning to calm down, knowing that, no, they come dey know now say it's not because na May just get the company or the shops. where dem for dey work. Dem come dey know now say even the Judy Ekwensu is not a good person. That is a very bad person. Dem come say, okay. So Judy Ekwensu, you sef, you no good. Now, e get somebody wey dey for May Yul Street, where Yul dey live. E happen to know Yul sister. Na that one come call Yul sister say, ah, if you reach Yul house, e papa dey there, e mama dey there, e sister dey there, e brother dey there, plus the two strange children, all of them dey feed under you. Na your brother dey carry the responsibility for the whole family. Na Eva come say, really? So this one na this woman plan. That's why e scatter May with the family. That's why she engineer Yul to spoil May, making May look like a bad person to the Edochies. And really, na she be the bad person. Now the woman come to, if you no come drive Judy Austin mama comot for your brother house, then the rest go dey leave one after the other. Nobody is going to do it. Your father will not come and do it. Your mother, is you that is the Ada that will do it o. Na im Eva come say it's true. Na im come call the parents say, ah, I wan go visit Yul. Im mama come say, ah, you wan go visit Yul? Why? Na im come tell mama say, ah, the way things dey go, e no like am. People dey report say Judy Austin family, dem don invade May Yul house. They are in charge. They have taken over Yul's. All of them, they live there, and she cannot take it anymore. Im mama dey back up say, I mean, leave am. I say no. Say she no go leave am o. E say she will never leave am. Say she dey go there. Hey, say they never know anything. Say na there im dey go now as they dey talk so. Im papa and im mama think say na joke Eva dey joke. My people, they say this woman drive, e land there. For once, this woman behave like Ada. They say as e reach there, exactly, all of them just dey house. Na im come talk say, ha, wetin all of una dey do here? Una no get job? Im sister say im get job. And I say, wetin be your job? What do you do for a living? Una sister come dey stay with im boyfriend because it's his boyfriend. We are not married her yet. Una sister dey stay with im boyfriend. All of una just pack come stay. Say today, all of you will leave this house. They say e no get where e dey go. Say Eva Edochie did not have right to tell them to leave. Only the person wey e get right to tell them to leave is you. Na Eva come tell brother say, you no dey shame? Since when you marry May, when you never see family member come dey live with una? Never. They come visit and they will go. But this one, the whole family of, what do they call them? The Austin, what do they call that their village? Umuoji. Moghalu family, all of them, they are now living with you. Kukuma bring their village to come and stay in Enugu. Na so two of them come begin argument. The brother come say, ah, he no see anything wrong with it. So, see his sister too dey worry herself. Let them be. He said, "Lalayi o." That he will not let them be o. He said he's not going to let them be. That they must surely leave this house today. My people, that say as Eva dey shout, e dey pack Mama Austin all load, dey put for outside, dey scatter everywhere. Na so e come draw attention. People come come and full everywhere. Come say, ah, but it's true. All of una too much here. Ah, only you one married to one person. The whole family just come. No breathing space for this man. This man dey work hard. They say Yul Edochie is very generous. Everything go carry and give them. Everything go carry and give them, my people. Ah, God. Na so Eva take pack Mama Judy Austin load throw away. Sit down for the house, say she no go enter the house today. Before you know it, Yul don call him papa. You don call him mama. Mama begin dey cry. Say make Eva leave them. If the entire Umuoji wan come stay with Yul, make dem stay with am. As you no dey hear word, make Eva leave them. He no want anything to happen to Eva o, because this Ekwensu, he no trust am. Only you one dey there, they are all fighting, they too much. Then they want Eva to come back to bring more people that will help her to pack everybody load throw away. No be only him mama. They say Eva fight Judy Austin. He beat am. He beat am, he beat him mama. You dey beg, dey separate fights, my people. They say no be small thing o. He carry their load throway outside that they will not stay. Never. Nothing will allow them to stay in this house. They must go. Too much of everything is bad. How can you just take over man's life like that? You and your entire family. Say, "No, no, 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 this is too much." Ha, na say, "Wo." Only my mouth no go hear this one. No, my ear, only me one see. Ah, I need to carry am come give una. Make una see wetin dey happen for inside Abule Egba. Make una see wetin dey happen for Abule Egba o, my people. Meanwhile, I go leave una for here. Make una leave una comment for the comment section. Tell me what you think. I'll see you guys. Bye bye.